عسلامة ومرحبا بكم في شين يوتيوب غيوسيغ مامات. غيوسيغ مامات سي اون شين اللي نحاول نبسط فيها المفهوم نتاع لي ماتيماتيك ونقربوا لو ماكسيموم منك انتي شغالات. دونك نو اذا كان لي فيديو نتاعي عاجبينك ما تنساش باش تحط جيم مع الفيديو باش تبارطاجيها مع اصحابك. ابون توا على شين يوتيوب غيوسيغ مامات باش يجيك كل جديد. اليوم باش نتلهي بجماعة الباك سيونس والتكنيك ومات. عندي جماعة التكنيك عندهم قداش هما يعرفوا فيا قالوا لي ماكش لهي بينا. نو والله هذاك هو معناتها اللي نخلط في لي كور نهبطه لكم ان شاء الله. دونك باش نمشيو لي جيومتري دون ليسباس وما ادراك من جيومتري دون ليسباس اللي عندنا عامين ديجا من ناحيه من البروغرام اكوز دو كوفيد انسي دو سويت. نعرف اللي عندكم مذبذبين فيها وخايفين منها سورتو جماعه نتاع مناول. دونك اللي عندهم التروازيام اني يقراو الجيومتري دون ليسباس في التروازيام اني، لكن اللي يعاودوا في الباك وجاوني برشا ميساجات منهم قالوا لي مدام رانا ما نعرفوش منين ندخلوا لا جيومتري دون ليسباس. باهي الحاجه اللي باش نطلبها منكم انكم تبسطوا المفهوم قد ما تقدروا، سهلوه تو يسهل. دونك بون سيونس كومونسون لو كور. باش نبداو باللي ديفينيسيون باش تلقاو رواحكم تحسوا اللي انا قاعده نعاود لكم في مفاهيم من البروميير اني شفتوها تعرفوها من البروميير اني باش تقولوا شنو هي هذه جيومتري دون ليسباس. En fait, la géométrie اللي باش نعملوها توا هي جيومتري فيكتوريال دون ليسباس. باش نعمل لكم فيديو على تو سكي باراليليزم اورتوغوناليتي اللي نحكيو فيهم في لي بلان ولي ديفينيسيون، لكن توا اللي باش نخدموه هو البارتي اللي هي اناليتيك واللي هي تموتوا عليها انتم وتحبوها باللي كوردوني باللي كومبوزونت انسي دو سويت. كنا نخدموا في بلان 2 دي اكس واي كوبل معناتها، توا باش نوليو نخدموا في اسباس 3 دي اكس واي زد. هذيك هي الحكايه وباش نلقاو عندنا نفس القواعد. هذيك علاش باش نمشي بالزربه. الريزومي نتاع الدرس هذايا باش تلقاوه في الجروب فيسبوك ريوسير مون باك. دونك نعرف اللي ماذا بيكم راهو تقراوه خير من اللي تسمعوه، لكن فما شكون قال لي لا مدام راهو نحط الفيديو ونقعد نسمع فيها هكا ترسخ في ذهني. دونك vous allez avoir les deux غير ما تقعدوا départager. Alors, comme dans le plan, un couple de points A et B de l'espace E définit un vecteur noté AB, et on a quel que soit AB appartenant à E2, quel que soit CD appartenant à E2, c'est-à-dire à E au carré, AB égale CD équivaut à AD et BC en le même milieu. On a aussi le vecteur AA ou le vecteur BB et le vecteur nul. Les propriétés qui n'ont ABCD 4 points non alignés de l'espace AB égale CD équivaut à ABDC est un parallélogramme. Donc, هذاك علاش هوني نحكيو على en le même milieu خاطر ينجموا يكونوا alignés les points. Donc ما نجمش نقول انا AB égale CD donc ABDC est un parallélogramme. لا، لازم يكون عندي شرط انهم ماهمش alignés. Donc الريلاسيون الثانيه هي relation de Chasles. Monsieur Chasles موجود زاد في l'espace. Donc pour tout point A, B et C de E, on a AB plus BC égale AC. C'est la relation de Chasles. J'ai intercalé le point B. Soit U un vecteur de l'ensemble des vecteurs W et alpha appartenant à R. Le vecteur alpha fois U est défini de la manière suivante. Si U égale le vecteur nul, alors alpha fois U, c'est égal au vecteur nul. Si U est différent du vecteur nul de représentant AB dans W, alors alpha U égale à C, où C est le point d'abscisse alpha dans le repère AB. هذه اللي نقراها له يقول لي فهمت منها شيء. اي باش نفسروها. دونك انا اش باش نعمل هنا؟ باش ناخذ هذا فيكتوري U. داكوغ؟ دونك هذا هو الفيكتور U وباش ناخذ الريبريزونطون من A باش ناخذ قد U قد AB. دونك انا باش ناخذ هذايا روبير هذه A هذه B. نفترضوا مثلا نحب 2 U ان AC هي 2 U. اش باش نعمل؟ باش نعمل AB ونمشي البوان C et les deux coordonnées alpha اللي هي 2. دونك 0 1 2 ها هو البوان C. AC égale 2 AB. شفتها؟ C'est aussi simple que ça. Donc AC égale alpha AB signifie C est d'abscisse alpha dans le repère AB. Vecteur collinéaire, نفس définition de la collinéarité, معناتها l'un le produit de l'autre par un réel. Deux vecteurs U et V sont collinéaires si et seulement si il existe un réel alpha tel que U égale alpha V. Si alpha est positif, alors U et V sont collinéaires de même sens. Si alpha est négatif, alors U et V sont collinéaires de sens contraire. En particulier, si AB et AC sont collinéaires, c'est une équivalence. AB et C sont alignés. Vecteur coplanaire, tu as une notion جديدة coplanaire. شو معناتها كلمة coplanaire؟ En fait coplanaire معناتها موجودين في نفس البلان. اوكي احنا كلنا في نفس الاسباس لكن مش بشرط يكونوا في نفس البلان.
Donc, soit U, V et W, 3 vecteurs de W, l'ensemble des vecteurs, A, B, C et D, 4 points de l'espace E, tels que AB égale U, AC égale V, AD égale W. Les vecteurs U, V et W sont coplanaires si et seulement si les points A, B ou C ou D sont dans le même plan. يتسميوا coplanaires. اي ما اي باهي شكون قال لي انا كيفاش نعرف اللي هما في نفس البلان justement. Donc كيفاش نعملها sur le plan pratique كيفاش نوري اللي 3 vecteurs sont coplanaires وقت اللي واحد منهم هو combinaison linéaire من les autres. شنو معناتها؟ Si et seulement si il existe deux réels alpha et bêta tels que il y a W égale alpha U plus bêta V, j'arrive à écrire ça, ou elle V égale alpha U plus bêta W, ou elle U égale alpha B plus bêta W. تفكروها هذه خاطر باش نحكيو مرة أخرى على حكاية الكوبلانير، فما طريقة أخرى نوريو بها أسهل اللي U, V و W sont coplanaires. Un triplé IJK de vecteurs, triplé معناتها ثلاثة, de W tel que I, J et K ne soient pas coplanaires est appelé base de W. وكي نزيدها O يولي الكوادruplé اسمه repère cartésien de l'espace. Soit O un point de l'espace E et IJK une base de W, le quadruplé OIJK est appelé repère cartésien de l'espace. Théorème, باش نحكيو على الباز. Donc BIJK est une base de W. أي vecteur كيفاش باش يتكتب؟ باش يتكتب XI plus YJ plus ZK. اللي يتسموا les composantes du vecteur. والا dernièrement فما هكا certains manuels نلقاو فيها مكتوبه كلمه coordonnées، لكن هي coordonnées راهي تتقال على بوان مش على فيكتور. دونك جوست حطيتها لكم خاطر تنجموا تلقاوها. فما certaines séries، فما les examens مثلا نتاع الباك فرونسي نلقاو كلمه coordonnées على فيكتور. اما راه نقولوا composante pour un vecteur. Tout vecteur U de W s'écrit de manière unique comme U égale XI plus YJ plus ZK, où ce triplé X, Y, Z sont des réels. X, Y, Z sont appelés les composantes du vecteur U aux coordonnées. X est l'abscisse, Y est l'ordonnée, abscisse, ordonnée, et Z est la cote, la cote de U dans B. Et on écrit de manière verticale les composantes d'un vecteur X, Y, Z dans la base B. Théorème, je ne sais pas les théorèmes et les définitions. Je vais considérer un repère OIJK, un repère cartésien de E. Pour tout point M de E, il existe un unique triplé X, Y, Z de réel tel que OM égale XI plus YJ plus ZK. X, Y, Z sont les coordonnées du point M dans le repère R. X est l'abscisse, Y est l'ordonnée et Z est la cote de M dans R. On a alors le repère ROIJK est un repère cartésien de E. L'ensemble M de coordonnées X, Y, Z, c'est équivalent à OM égale XI plus YJ plus ZK. شفتوا les coordonnées نكتبها horizontalement ou les composantes d'un vecteur verticalement. Déterminant, باش نخلطوا للرسمي. شنو هو déterminant? Soit B une base de l'espace et les vecteurs U, ABC, A'B', C' et W, A seconde, B seconde, C seconde. Le déterminant de UVW dans la base B هو réel. Notez déterminant UVW. شو كيفاش باش نحسبوه؟ باش نحسبوه باش ناخو هيت نعاود هذيا باش هكاك تفهموني أكثر. هيت باش نفسخ الدنيا كل ونعاود. كيفاش باش نحسبوا هذا déterminant؟ باش نجي نحط هوني ديسيني، يعني باش نبدا ديما نبدا بالبلوس توجور، من بعد موان، من بعد بلوس، من بعد موان بلوس موان بلوس موان بلوس. شفتوهما؟ من بعد نختار الليني ولا الكولون اللي نحب عليها. وهنا ديما ننصحكم اختاروا الليني ولا الكولون اللي فيها ماكسيموم دو زيرو. دايوغ تشوفوا في الدرس لجماعه التكنيك معنيين بها التكنيك كي نقراو لي سيستيم ونقراو لي ماتريس اللي اون في لا ميم شوز في لي ماتريس باش تلقاو روحكم بريسك تقراو في نفس الحكايات معناتها. دونك انا كي باش ناخذ ديتيرمينون U و V و W، دونك عندي A و B و C باش نخدم على هذايا الكولون هذايا ريتوها. دونك كتبت A ونحط بلاصه ديتيرمينون موان ريتوها الموان اللي حطيتها قبيله موان B ونخلي بلاصه ديتيرمينون بلس C ونخلي بلاصه ديتيرمينون. تحبوا نعاودها لكم؟ ترى خلينا نزيدوا ورقه ونوريكم كيفاش احسن كي كتفهموني خير. دونك خلينا نزيدوا اون باج. هات ناخذوا اكزامبل من بعد. اوكي خلينا نرجع نوريه لكم كيفاش وبعد ناخذوا اكزامبل ناخذوا 3 فيكتور ونختاروهم. دونك شنو نعمل هون؟ ناخذ ا من بعد شفتوها الأ باش نشطب هوني ونشطب هوني. شنو باش يقعد لي؟ باش تقعد لي بي بريم بي سكوند سي بريم سي سكوند. هاي كتبتها وذي نعرف نحسبها هذه في هذه الا هذه في هذه. هكا ولا نعمل هكا
من بعد خذيت موان بي، شفتوها البي باش نشطب هكا وهكا، باش يقعد لي ا سكوند، ا بريم ا سكوند، سي بريم سي سكوند هاي، ومن بعد بلوس سي باش نشطب هكا وهكا، تقعد لي ا بريم ا سكوند بي بريم بي سكوند، ونحسب الديترمينون. Donc, soit B une base de l'espace, les points A, B, C et D sont coplanaires, pardon, si et seulement si et déterminant égale 0. Donc, باش توري اللي هي base تعمل déterminant توري اللي هو non nul. تفكركمش بحاجة هذه؟ Oui, dans le plan. نعمل déterminant de IJ نحطو différent de 0 باش نوري اللي هي elle peut constituer une base. هاي هات ناخذوا exemple ونشوفوا base ولا باش نختار n'importe quoi. باش ناخذ الفيكتور U مثلا 1 2 moins 1 باش ناخذ V moins 1 0 3 وباش ناخذ W 1 1 2. Je vais chercher le déterminant de U V W اللي هو نكتبو كيما هكا، نكتبهم 1 2 moins 1 moins 1 0 3 1 1 2. اش قلنا نعمل؟ قلنا نمشيو نحطو البلوس والموان، تاك تاك، بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس، يلزم ديما نبدا هوني على اليسار الاولانيه هي نحط عليها البلوس. انسويت شنو قلت لكم؟ قلت لكم نختاروا الليني ولا الكولون اللي فيها اصفر، دونك انا باش نختار الكولون هذيا. كيفاش باش نكتب؟ دونك باش نكتب موان 1 قدامها موان هكا ولا شفتوا الموان، دونك باش نحط موان 1 يعني باش تجيني 1 ونحط بلاصه، من بعد بلوس 0 ونحط بلاصه ديترمينون، موان 3 شفت كيفاش خديت لي سينيا، عندي موان وبلوس وموان. وعلى فكره اي حاجه تختاروها راه باش تعطيكم نفس الريزولتا، تشوفوا كيفاش جربوها في الكل. به ماني انا اخترت الليني هذه، دونك انا باش نخدم توا فين عندي الموانزان هنا، يعني باش نشطب هذه وهذه قاعدين نشوفوا فيا باش يقعد لي، باش تقعد لي 2 موانزان، شطبت هذه وهذه 1 2، من بعد الزيرو هذه وهذه، دونك باش تقعد لي 1 1 موانزان 2، شفتوها الزيرو هذه وهذه، 3 تو باش نشطب هذه وهذه باش تقعد لي 1 2 1 1، شفتوها؟ نحسب تو 2 fois 2 هي 4 4 و 1 moins 1 fois 1 تعطيني moins 1، 4 plus 1 باش تعطيني 5، وهذيك 0 شي يمنا فيها اصلا ما تحسبوهاش هذيك، وهذه 1 moins 2 اللي هي moins 1 moins 1 fois 3 تعطيني moins 3 مع الموان تولي plus 3، donc c'est égal à 8. وهوني نجم نقول اللي U V W sont non coplanaires. d'accord ça نجموا تعملوا على هذه راه. دونك كيفاش باش تجيك؟ باش تجيك 1 2 1 moins 2 و moins 1 وباش تحسبهم نفس الحسب. اي جربها ترى. Ensuite, produit scalaire. On va définir le produit scalaire qui m'a mené fait le plan. Soit A, B et C, 3 points de l'espace. Le produit scalaire de AB par AC est le réel défini par AB scalaire AC égale 0 si AB égale le vecteur nul ou AC égale le vecteur nul. AB scalaire AC égale AB fois AC fois cos AB AC si AB et AC sont non nuls. On dit AB scalaire AB, il y a norme de AB au carré, il y a la distance AB au carré. Propriété pour tout vecteur U, V et W de l'espace et tout réel alpha et bêta. U scalaire V égale V scalaire U. Donc, le produit scalaire est commutatif. U scalaire V plus W égale U scalaire V plus U scalaire W. Alpha U scalaire V, il y a U scalaire alpha V, qui est égal à alpha fois U scalaire V. Alpha U scalaire bêta V égale alpha bêta. نضربهم في بعضهم les réels، نحط les réels مع بعضهم ونعمل برودوي سكالير نتاعي على روحه. وهوني نأكد البرودوي سكالير نجم يكون بوزيتيف كيما نجم يكون négatif. Un repère OIJK est orthonormé كيما في البلان. Si norme de I égale norme de J égale norme de K égale 1. لكن هوني الديفيرنسا اللي يلزم I orthogonal J والK، و J orthogonal للI والK، والK orthogonal للI والJ، يعني I scalaire J égale I scalaire K égale J scalaire K égale 0. Je vais considérer OIJK un repère orthonormé de l'espace. Pour tout vecteur U de composante x, y, z et V de composante x', y', z', on a U scalaire V, il y a x, x', plus y, y', plus z, z'. Et pour tout point M de coordonnées x, y, z et M' de coordonnées x', y', z', on a la distance MM', et racine carrée de x moins x' au carré, voilà x' moins x au carré, c'est comme vous voulez, plus y moins y' au carré, plus z moins z' au carré.
باش نمشي حاجه جديده توا. برودوي فيكتوريال. وهنايا باش نحكي على البرودوي فيكتوريال جي بوزوان دورينتي مون اسباس. كاين تتفكروا في لي زونغل اورينتي اون اورينتي لو بلان. توا طلعنا للاسباس اون فا لورينتي. كيفاش لورينتاسيون ديسباس؟ دونك لورينتاسيون de l'espace باش تصير un petit bonhomme, un observateur qu'on appelle l'observateur d'Ampère. En fait, si Ampère هذا جايبوا لينا مش تاع فيزيك كان صدقني ربي. oui. خذينا منه باش عملنا الغوبير. لوبسيرفاتور دامبير شنو هو؟ سي ان مسيو في الاصل كيفاش معناتها جات حكايه لوبسيرفاتور. ان فيت هو نحطوا له ان فيل الكتريك اون فا شيرشي في الشون مانيتيك. دونك نحطوه هو tout au long d'un fil électrique. l'électricité باش تمشي له من الساقين للراس de bas en haut. le bras droit نتاعو il va indiquer le sens d'une aiguille aimantée. هذايا في الفيزيك. في المات كيفاش سي لوبسيرفاتور دامبير؟ باش نحطوه قاعد على البوان او، ساقيه في البوان او وهو بلاسي لو لون دو اوكا. خاطر انا باش نعمل او اي اللي هي الاي، او جي اللي هي الجي، والاوكا اللي هي الكا. اوكا انتوما هنا تراوه راه مسيو امبير هاو بعد نوريه لكم في الشيما. دونك عندي هو في الاوكا نقولوا هذه هي او جي وهذه هي او اي. دونك سي امبير عينيه مرشوقه في الاو اي تبدا. Un observateur d'ampère pour ce repère est un personnage placé le long de OK, les pieds en haut, le point haut, non, c'est le pied le four, et qui regarde dans la direction de OI. Ainsi, le plan OIK partage l'espace en deux demi-espaces, l'un à gauche de l'observateur et l'autre est à sa droite. وإحنا باش نشوفوا كيفاش. Donc, هو ساعدي مسيو امبير امبير سا زعما باش نحط لكم راسه هوني وبعد قلت لا يتغشوا جماعه الفيزيك. دونك سي مسيو امبير خذيت واحد من الانترنت حطيته هوني يضحك في الديريكت وما يضحكش في الانديريكت متغش. دونك الديريكت كيفاش يكون؟ هو سقيف الاو. داكوغ هذه الاو. هذايا زاد سقيف الاو. الكا او كا في الزوزه هاكا راسو طالع الفوق قريتو. والعوينات قاعده تغزل للاو اي. هي تغزل للاو اي. شفتوا منرفز هوني طايرت. وهنايا يغزل في الشيره هذيا الاو اي. هذا يتسمى روبير ديريكت. اغزلوا ديريكت يجي كا جو سوي دون لو سونس ديريكت نعرف الدور عكس عقارب الساعه. وهذايا I, J, K, عقارب الساعة كيما المقالة. Donc ça c'est un repère indirect et ça c'est un repère direct. Si OI est dans le demi-espace situé à gauche de l'observateur, on dit que le repère est direct, sinon il est indirect. وهنا l'observateur وهو متلفت لنا قاعدين نحسبوا في الدروات وغوش مش الدروات تاعو هو. Donc الدروات تاعنا احنا والغوش تاعنا احنا. Orienter l'espace, c'est choisir l'un de ces repères. L'espace est donc orienté dans le sens direct, respectivement indirect. S'il est muni d'un repère direct, donc on coule l'espace orienté dans le sens direct. إذا كانوا muni d'un repère direct, on coule اللي هو orienté dans le sens indirect. S'il est muni d'un repère indirect. نفس الشيء للباس. هذاك علاش نحط في respectivement. Donc l'orientation d'une base change lorsqu'on permute deux vecteurs de cette base, ou si je remplace un vecteur par son opposé. وقتاش تتبدل لورينتاسيون؟ يعني ملي يكون ديريكت يولي انديريكت. اذا كان مثلا الاي والجي بدلوا بلايص والا في بلاصه اي حطيت موان اي دونك سونس اي فا شونجي. باغ كونتر كي نعمل بيرميوتاسيون سيركولير شنو معناتها؟ معناتها الاي ياخذ بلاصه الجي والجي ياخذ بلاصه الكا يعني ندوب change le sens, l'orientation de la base elle ne change pas. فهمتوها الفازه؟ وهوني ديما نعمل زاده انالوجي مع لي سيستيم ومع لي ماتريس. Théorème, soit P, enfin, je nous sur la définition du produit vectoriel, soit P un plan pour toute base IJ de P et tout réel D strictement positif. Il existe un unique vecteur K vérifiant norme de K égale D, K scalaire I égale K scalaire J égale 0 et la base IJK est directe. Donc, إذا كان عندي I و J حاضرين ما فما كاين فيكتور برك K اللي يكون orthogonal في نفس الوقت للإي والجي ويكون النورم نتاعو هي ما حطيتش هوني فيكتور غنزيدها égal D. نمشيو définition soit U et V de vecteurs, on appelle enfin produit vectoriel de U par V et on note U vectoriel V, V مقلوبة. Le vecteur défini comme suit. Si U et V sont collinéaires, alors U scalaire V égale le vecteur nu. Si U et V ne sont pas collinéaires, alors U scalaire V est orthogonal à U et V. يعني U scalaire V orthogonal à U ou le V. Ou norme interne, elle est positive bien sûr. Donc, je peux avoir une base directe. U vectoriel V est une base directe. Norme de U vectoriel V égale norme de U fois norme de V fois sinus alpha. Alpha égale AB AC avec U égale AB ou
و V égale AC. يعني أنا كي نعمل norme كيما هكا norme de AB vectoriel AC c'est égal à norme de AB fois norme de AC fois sinus BAC. اوكي نذكركمش بحويجه هذه برودوي سكالير AB سكالير AC هي نورم دو AB فوا نورم دو AC فوا كوس AB AC. دونك حتى السينوس موجود وموجود في البرودوي فيكتوريال شفناه قبل كاين في اللوا دي سينوس. دونك نمشيو لي بروبريتي pour tout vecteur UV et W de l'espace on a U vectoriel U égale le vecteur nul, U vectoriel V égale le vecteur nul si et seulement si U et V sont collinéaires. ولا واحد فيهم nu. U vectoriel V égale moins V vectoriel U. A fois U, AU vectoriel BV هي A fois B fois U vectoriel V pour tout réel A et B. U vectoriel V plus W, la transitivité, égale U vectoriel V plus U vectoriel W. وطاو باش نشوفوا كيفاش نلوجوا على البرودوي فيكتوريال. L'espace est muni d'une base orthonormée directe, IJK, pour tout vecteur U, ABC et VA'B'C', U vectoriel V شنعمل؟ عندي ساعة باش تكون عندي une composante selon I, une composante selon J et une composante selon K. كيفاش هالي composante؟ اللي I نشطب هذه ونحط déterminant هذا. يعني هوني شنو نعمل كي نعمل U vectoriel V؟ نشطب الأولى باش يقعد لي B C B prime C prime fois I بلس الاولى الثانيه ماهيش بلس باش تكون موا هايكا الموا وشو الثانيه باش نشطب البي والبي بريم باش تقعد لي ا بريم سي بريم والثالثه هوني من غير ما نحط تعديد كما في الديترمينون باش نشطب الاخرانيه باش تقعد لي ا بي بريم بي بريم كي نقراها هذيا باش تعطيني بي سي بريم و سي بي بريم هاك باردون هذه A C prime moins C A prime شفتوها هوني خاطر عندي موان تولي العكس C A prime moins A C prime وهذه A B prime moins B A prime فوا K. نسيت الجي والكا ما كتبتهمش من الفرحة. داكور هيت ناخذ اكزامبل هوني. دونك هيت ناخذ دو فيكتور 1 2 3 هذه U وناخذ V 4 moins 1 دونك نحب على U فيكتوريال V. اش قلت نعمل؟ نشطب هذه الأولى ومن بعد باش تقعد لي بالبلوس قدامها باش تقعد لي 2 3 moins 1 ensuite نحضر السيني موان نتاعي ونجي نشطب هذه. دونك استنى عاد دونك نشطب الوسطانيه باش تجيني 1 4 3 1 وعندي بلوس باش نشطب الاخرى تو باش تقعد لي كي نشطب الاخرى باش تجيني 1 2 4 moins 1 اللي هي 2 fois 1 2 2 plus 3 تعطيني 5 moins 1 fois 1 1 3 fois 4 هي 12 1 moins 12 تعطيني moins 11 تولي plus 11 plus 1 fois moins 1 moins 1 moins 8 اللي هي moins 9 اللي تعطيني كي نحسبها 16 moins 9 تعطيني 7. هذاك هو البرودوي فيكتوريال. موافقين؟ Non, bien sûr que non. مش صحيحة هذه. Faites attention, c'est pas un produit scalaire. هوني عندي I vecteur I هوني عندي vecteur J وهوني عندي vecteur K. Donc هوني je vais trouver un vecteur اللي هو 5 11 moins 9. Faites très attention. Le produit vectoriel نعرف تشيخوا بها الفازة تبداو مركزين انكم تعملوا في les déterminants وتنساو باش تحطوا الاي والجي والكا. En fait le produit vectoriel ça me donne un vecteur. وخليتها بالعاني هكاك تقعد لكم تذكروا بها باش ما تغلطوش فيها الجمله. Alors le produit scalaire يعطيني réel un scalaire والبرودوي فيكتوريال يعطيني un vecteur. قعدت نغزر للl'écran ثاني. Donc, distance d'un point à une droite, soit M un point de l'espace D et D une droite de l'espace. La distance de M à la droite D notée D de M à D et la distance MH
où H est le projeté orthogonal de M sur D. Donc, أنا باش ناخد droite D كيما هكا وباش ناخد point M. باش نعمل البروجيتي orthogonal اللي هو H. الديستانس ما بين M و D كيما في البلان هي ديستانس MH. كيفاش نحسبها الديستانس هذيا؟ هي norme de MH vectoriel U sur norme de U. Propriété, l'espace est muni d'un repère orthonormé direct au IJK pour tout vecteur U, V et W de l'espace. U vectoriel V scalaire W égale V vectoriel W scalaire U. شفت قاعدة نعمل في cercle. U vectoriel V scalaire W تولي V vectoriel W scalaire U ونزيد نقلب W vectoriel U scalaire V est déterminant de UV W. R évolue. L'aire d'un parallélogramme ABCD est égale à norme de AB vectoriel AD. Le triangle ABD est égal à 1 demi-norme de AB vectoriel AD. Le volume d'un parallélépipède ABCDEFGH est égal à valeur absolue de AB vectoriel AD scalaire AE, qui est égal au déterminant de AB, AD, AE. Le volume d'un tétraèdre, ABCD est égal à 1 sixième, valeur absolue de BC vectoriel BD scalaire BA, et il y a 1 sixième déterminant de BC, BD, BA. Ok? Merci. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube Réussir mon maths. Allez au groupe Facebook Réussir mon bac. Je t'ai des séries. Je t'ai le résumé. Essayez de les travailler. Après, je vous donnerai la correction. إذا كان عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا جيم باش تبارطاجيو الفيديو et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube.